Esta es la leyenda de Silbón de Venezuela. Según la leyenda, había un joven terco y maleducado. Mató y destripó a su propio padre, ya que una noche le dijo a su madre que quería ciervo para cenar, por lo que la mujer le dijo que acompañara a su padre a cazarlo. Sin embargo, el hombre, al no lograrlo, fue asesinado por su propio hijo, quien luego le dio los sesos de su padre a su madre para que los cocinara. Tras este hecho, el abuelo mandó atar al joven tras un poste en el medio del campo, destruirle la espalda con latigazos y que sus heridas fueran lavadas con aguardiente, y a liberarlo junto a dos perros hambrientos y rabiosos. Antes de liberarlo, su abuelo lo maldijo a portar los huesos de su padre por toda la eternidad. Se dice que tiene un silbido característico que se asemeja a las notas musicales Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, en ese mismo orden, subiendo el tono hasta Fa y luego bajando hasta la nota Si. Se dice que cuando su silbido se escucha cerca, no hay peligro, ya que el silbón está lejos, pero si se escucha de lejos, significa que está muy cerca. También se dice que escuchar su silbido es presagio de la propia muerte. Puede estar en cualquier sitio y en cualquier hora. Tal parece si se siente el silbido de lejos, lo único que puede salvar a la persona es el ladrido de un perro, ya que es lo único que la aterra, un ají o un látigo. Dicen que luce como un gigante alargado que mide de 6 metros, que camina moviéndose entre las copas de los árboles, mientras emite su escalofriante silbido y hace grujir, dentro de su viejo y harapiento saco, los pálidos huesos de su desafortunado padre, o algunos afirman de sus múltiples víctimas. Cuentan que el silbón puede aparecerse en ciertas noches afuera de una casa, dejando en el suelo el saco y contando uno a uno los huesos. Si dos o más personas lo escuchan, no pasará nada. Pero si una sola persona lo escucha, al amanecer ese miembro de la familia morirá.